Assalamu alaikum. Onorá honótte báfi sailá né, añárár duniya yián, añárár yunibás yián hoto boro de yián, Allaye duniya yiánoré hottór banaiyé de yián, onorá honótte báfi sailá né? Aziyar bídiyo ibár mazé aññí onoráre cán goríyum de, duniya yiánoré Allaye hoto boro banaiyé de, hottór de duniya yián, yiánor babote aziyar bídiyo ibár mazé onoráre cán goríyum. Toi onorá bídiyo ibáre diyan diyoré saibá, iín óilde sáinsor thopik hísafe onorá hom buzít faribá. Yiánolla bóli onorá bídiyo ibáre cúruttu lóti céc foijjonto diyan diyoré saibá, toi onorá beggílin buzí zaibá goi. Foóila faásthik añárár duniyar meçir uottún maní 400 kilomithar foijjonto uore mikká zailé añára eggúa endila cisoré lof faiyúm, ze cisóre insánor banaiya hístorir mazé ebbe beggínottúare moóñga eggúa cis, zibáre ISS bóli hoó, International Space Station. Añára ibáre setheláit hoói dé. Toi setheláit ibá óilde duniyaittún 400 kilomithar foijjonto uore mikká, ibá ehón fura duniyar mazé maní fakkár. Toi añára foóila faásthik ibáre lof faiyúm espesor mazé. Yá baade aró uore mikká 3,84,400 kilomithar foijjonto uore mikká zailé añára sanoré lof faiyúm. Toi san loiyóre duniyai loi 3,84,400 kilomithar foijjonto, eddúr foijjonto dhistens, eddúr foijjonto duniyaittún dure añára ziyán san hoói muún yián. Tarfor añárár solar sistemor bútore aró 150 miliyon foijjonto uore mikká zailé añára beloré lof faiyúm. Toi bel loiyóre de duniyai loi dhistens asé de, maní bel óilde duniyaittún 149.6 miliyon kilomithar foijjonto dure. Toi añára solar sistemor bútore beloré lof faiyúm de 149.6 miliyon kilomithar foijjonto dhistensoré maní thrábel gorí baade añára beloré lof faiyúm. Yá baade 24 biliyon kilomithar foijjonto sófor gorí baade añára eggúa endila cisoré lof faiyúm, insánor hístorir mazé ebbe beggínottúare bicí dure giyé de endila eggúa cis, Voyager 1 bóli hoó. Toi íba duniyaittún ehón hoddúr foijjonto dure bóli hoilé 24 biliyon foijjonto eddúr dure duniyaittún. Toi íbaye belor óite añárár solar sistemor óite beggínoré bóraiyóre añárár solar sistemottún baár neeli giyói. Eddúror mazé añárár solar sistem ziyán asé, yían óilde eddúror mazé céc ói zagói. Yá baade zaiyóre arekkán espes aiyé, yían óilde interstellar espes bóli hoó. Interstellar espes yíanor mazé kuthi kuthi, lak lak, biliyon biliyon tara ókkol eçé asé. Toi añárár duniyai loiyóre ebbe nearest zibá tara asé, íbaré Proxima Centauri bóli hoó. Toi íbar dhistens duniyai loiyóre íba loi hoddúr foijjonto dure, onorá imejin foijjonto gorí nofaribá. Tara íba eddúr foijjonto dure duniyai loiyóre 4.24 light year foijjonto dure. Toi light year hoilé onoráttun age light year hoóde kiyóre yíanoré zana foribó. Ek light year or mazé ek bosór foijjonto lightor speed e zeddúr foijjonto thrábel goré, eddúroré hoóde ek light year. Maní ek bosór foijjonto lightor speed zeddúr foijjonto za, eddúroré ek light year hoóde eri. Toi duniyair mazé aij foijjonto lightor speed or endilla honó insáne, honó mohóluke endilla fast cis duniyair mazé aijó honíkka toiyari gorí nofaré. Toi duniyair mazé light hoóde íbar dóil maní fast honó cis nái. Lightor speed óilde ek sekende 3 lak kilomithar foijjonto. Toi ek sekend zodi light maijjén hoilé ek sekendor bútore 3 lak kilomithar foijjonto sé dibou. Toi bel loiyóre duniyai loi eddúr foijjonto dure de, zeddúr niki belottún foór ókkol duniyair mazé aite 8 minit foijjonto lage. Toi 8 minitor bútore bútore belottún dhairek foór ókkol duniyair mazé fore goi. Endilla hótara speed loiyóre ek sekende 3 lak kilomithar foijjonto speed loiyóre belottún foór duniyair mazé foitte foitte 8 minit foijjonto lage. Toi bel hoddúr dure yían onorá eggúa báfi sógoi na. Toi zibá Proxima Centauri bóli hoó, tara íba duniyaittún 4.24 light year foijjonto dure. Maní 4 bosórottú aró bicí lightor speed foijjonto tara íbar mazé foóñsite 4 bosórottú aró bicí lagibó. Eddúr foijjonto dure tara íba añárár duniyai loiyóre. Toi tara íba óilde duniyai loiyóre ebbe zibá hañsá aiccá tara asé, íba óilde Proxima Centauri zibá asé, tara íba. Yá baade 8.6 light year foijjonto dure zaiyóre añára eggúa endilla tarare lot faiyum, zibáre scientist ókkole nam diyé dé Sirius bóliyo. Toi íbare añára duniyar ottún tái dekí, zibáre añára nicí tara bóliyo hodúne, ar hodúne cút tara bóliyo. Mane duniyaittún tái fuañitta óile tara íba dahá za. Onorá ze eggúa tara dekór ottún íba ariya. Onorá beggíne sinó dóit fare. Toi íba óilde duniyaittún 8.6 light year foijjonto dure. Kilomitar mazé mafito sailé 82 trillion kilomitar foijjonto duniyaittún tara íba dure. Mane iín imagine foijjonto goríbar nái. 82 trillion óile iín beci óite beci dure. Mane tuáñra eggúa example dile ehón buzíbaiya. Bangladecóttun Amerika óilde ho kilomitar hoi faro né? Bangladecóttun Amerika óilde bana 13,000 kilomitar. Toi endilla endilla 13,000 kilomitar ho lak gunná, ho kuthi gunná diya foribó, zibá ebbe nearest tara asé añárar duniyar loiyóre Proxima Centauri, íbar mazé zaite ho lak gunná diya foribó. Toi duniya óilde endilla space or cékka mazé beci óite beci cóñço, mane uggúa balur nán direct. Yá baade 640 light year foijjonto travel gorí baade añára red supergiant hoiyóre ze eggúa tara asé, íbare lot faiyum. Toi 640 light year óile mane 640 bosór foijjonto light e travel gorí baade endilla speed loiyóre, toi 640 bosór baade tara íbar mazé zaiyóre foóñsiboi dé. E dur foijjonto dure añárar duniyai loiyóre tara íba, ze eggúa red supergiant bóli hoó íba. Toi tuáñra hoi faro né, universe or mazé ebbe beggínottú aró bodda tara zibá asé, íba óilde Stephenson 2 bóli hoó íbar nam. Toi íbar diameter ziyán asé, ziyán surface asé, yíanor distance óilde 19,000 foijjonto light year. Mane light ottú foijjonto e matattún e kunattún e kunar mazé zaite tara íbar 19,000 bosór foijjonto laibo. E dur foijjonto bodda, e tor foijjonto bodda tara íba. Tara íbar loi duniyai loiyóre uggúa compare goitto sailé, duniyai hoóde yían uggúa balu direct. Duniyar ziyán diameter asé, duniyar surface or ziyán diameter asé, yían óilde 12,700 kilomitar foijjonto. Toi hoçé 19,000 light year, hoçé 12,700. Hoçé light ottún 19,000 bosór travel goitto foijjonto 19,000 bosór laibo, toi hoçé 12,700 kilomitar. Toi íbar cékkar mazé duniyai uggúa balu uri direct. Toi yá baade zaiyóre añára galaxy r mazé foóñsim goi. Toi galaxy ze ekkán ebbe nearest galaxy asé, Milky Way galaxy hoi deri. Toi yíanor ze ekkán center asé, yían loiyóre duniyai loiyóre hoddúr foijjonto distance hoi faro né onorá? Direct 2 lak light year foijjonto e dur distance. Mane añárar duniyaittún Milky Way galaxy ziyán asé, yíanor center mazé foóñsite 2 lak bosór foijjonto laibo light ottún. Light or endilla hótara speed loiyóre 1 second e 3 lak kilomitar foijjonto speed loiyóre endilla light ottú foijjonto 2 lak bosór laibo Milky Way galaxy r center mazé foóñsite. Toi hoddúr dure Milky Way galaxy, yían onorá uggúa demakor mazé imagine gorí faribá ehón. Iín galaxy hoilé galaxy ekkánor mazé hoto házar kurul, hoto házar billion foijjonto tara ókkol asé, iín agona direct, iín scientist ókkol foijjonto imagine foijjonto gorí no fare. Eto lak kurul foijjonto tara ókkol ekkán galaxy r mazé golaiya asé. Toi yá baade zaiyóre añára arekkán galaxy re lot faiyum, ziyánor nam diyé dé Andromeda galaxy bóli hoó. Yían óilde ebbe nearest one bóli. Toi Andromeda galaxy r mazé añárar duniyaittún foóñsite 2.5 million light year foijjonto, e dur foijjonto light ottún mane travel gora foribó. 25 lak bosór foijjonto laibo Andromeda galaxy r mazé foóñsite duniyaittún. Bana light ottún 25 lak bosór laibo dé. Endilla light or speed loiyóre Andromeda galaxy r mazé foóñsite light ottú foijjonto 25 lak bosór laibo dé. Toi insánottún hoto billion, hoto kurur bosór laibo, iín onorá uggúa imagine foijjonto goríbar nái direct. Andromeda galaxy baade mane billion billion galaxy ókkol, lak lak kurul kurul galaxy ókkol éçe asé, mane galaxy r cluster bóli hoó iínoré. Toi galaxy cluster iínoré añárattún lot faite duniyaittún 10 million light year foijjonto travel gora foribó. Bana light ottún, iín insánor hotá hoiddé no, iín óilde light or hotá hoiddé. Mani 1 kuthi bosór foijjonto laibó ziyán galaxy cluster asé, yíanor mazé duniyaittún foóñsite. E dur foijjonto dure ziyán galaxy cluster asé, yían duniyaittún. Yá baade zaiyóre añára super cluster galaxy re lot faiyum. Ze super cluster galaxy gán asé, yían óilde 520 million light year foijjonto duniyaittún dure. Duniyaittún zodi éçe foóñsito mone hoódde óile 52 kuthi bosór foijjonto laibó light ottún bana. Insán ókkole éçe zaibar mani báfibar foijjonto nái, imagine foijjonto goríbar nái insán ókkole éçe zaibar. Light ottu foijjonto 52 kuthi bosór laile toi insánottún hoto házar kuthi, hoto lak kuthi laibó, ín imagine foijjonto goríbar nái. Toi yián óilde añárar observable universe, mani scientist ókkole observe goríyore, tuaiyóre lot faiyé de universe, yiánor diameter ziyán asé, yiánor distance óilde 93 billion light year foijjonto asé. Mani 93 billion óile ín añára imagine foijjonto goríbar nái. Beci óite beci bodda ín insánor demak ókkole báfibar foijjonto nái, 93 billion light year or mazé hottó de yián. Toi endilla universe ókkol aró kuthi kuthi lak lak universe ókkol asé bóliyor. Ín insán ókkole aijjó tuaiyóre lot no fa. Insán ókkole eddur foijjonto zai faijjé deri. Insánor limit óilde eddur. Toi onora buzí faijjó bóli acá gorír. Endilla interesting interesting video ókkol faibálla bóli onora page ore follow gorí rakó. Ar oinno hon topic or mazé onora video ókkol faibálla sór, onora beggíne comment or mazé lekí aiba. Baki beggíne dua goríba. Assalamu alaikum.